Dadi jaman ni jaman Rawani yén wengi nangis waé, matua diri karo manuké. Manuké, manuké cucuk ruwet, cucuk dawa, dawa buntuté, buntuté sing akéh guluné, jani goyang sem-sem aduh enaké, jani goyang sem-sem aduh enaké. Yén digoyang sing kebot lemu. Wong tua nagih perawan, perawané sing ada buluné. Kalau digoyang nyangga rasanya. Pokokné, pokokné sing misi bulu. Apa dua orangnya? Sing bisa gending luung. Gending luung liu. Iya, teman-teman terus terang. Yang mulai saya liu, gitu. Lélé melah beli dadi kurenan. Ento makejang adi masih aneh. Oh, nah, Adi sopirné, beli motorné. Duwé sopir anjir, inang luung masih jalan motorné. Demen beli majudi, beli nawang kendole, kendola. Nanging depesan kanti pelayanan adi nyakit ati. Sabenake ngambek mulih, kadang masadu tekening bantuan beli. Yén adi tusing demen ngangkoké. Ya, kamu permano anu mano prabiasa, permano melang ngono. Ngangkung ben, Bu. Hah? Ngomong sing bertanggung jawab, patung ikan koko, gitu. Apa ada, Bro? Yén adi tusing demen ngangkung. Ngomong dia, Bu. Nying gitu. Beli ngomong. Betul, jiwa, Bro. jeneng mau. Wonten atin jangkung. Niki wantah pesantian. Patih Madri yukti titiang. Oh, Patih Madri. Men rauh mriki ngudiang? Nah, wénten napi, Gusti? Ngudiang, ngudiang. Meniki nak samu bengkon jagat. Sampun yang nembé Gusti ngrauhin mriki, Doni. Tunas ica, sané Wénten sané tunas titiang. Mangda masaih bakti kalawan lingsir, Gusti. Nah. Apa katagih? Emas, intan, berlian. Ané tunas titiang boya wénten tios. Wantah. Wantah pungaran Prabu Erlangga. Sapalaki. Larung ngetél peluh cunguh ni kaki kebungut ni. Wéh, mati saja dia. Iya, karena tidak memastikan. Wéh, mati saja dia. Néng malu juga sebenarnya. Iya, lah, bodoh, mana kenapa yang pakai lagi? Jadi wajan. Eh, larung itu. Enak kita kan mau saya. Kau ini peragatan muni banyak ni. Wah, serem nih. Wah, ini mesepuk. Ate lu bersuut baru ngerti aku senang. Menyah mati lalu jadi pasti, Bu. Pedih sampun nglapur ya, kamu pejaga kira pasti ngene kalau kan. Lah, weh, larung untuk mimpi jangan ya kaji si sakti. Alih cang-cang kata mundur jadi. Mai. Boleh kéngkén ja pamangké. Pang nyidang ja mangké nyagang gumin cainé. Dadi panguyang di mana? Ajak wénten sanjung posisi ané tiang tahu, ayo.